O ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na nomuni retio. Bula. Ena Viti FM 92.2 FM. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka, qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. Ei, Dems Kakaya. Mai na ono ki na vitu. Moniti ki na Vakaraubuka. Qori na kena gauna. Dredre Ga Mo Cegu. Mai na ono ki na vitu. Moniti ki na Vakaraubuka. Qori na kena gauna. Vinaka, ni sa bula vinaka, au na taura na gauna qo meu na vakabula sara tu vei rua na wekada qo. Rau gone ni Viti, rau cakacaka sara tu mai Amerika, o Mikaele Dreu. Cauravou ni Sawakasa mai Tailevu, vata kei Jerry Tavai mai Viseisei mai Vuda. Rau vakaitikotiko mai Sacramento mai California. Mataka edai, au qai on ena Facebook, au sa raica ni rau sa tabaka tu mai na video. Ni loma ni lori sara ga rau deliver sucu tiko kina. Io. Rau sa kele sara tu mai Nevada ena mataka nikua. Sucu ni manumanu se sucu ni tamata? Qo na sucu ni bulumakau, oni. Oh, okay. Rau tabaka mai rau na loma ni lori sara ga. Io. E lima vakadua na mataqali sucu rau deliver-taka tu. Na lima na mataqali sucu qo eda na kilai ira na kena duidui mai na container. Io. Kena container, kena isogo. E tukuna na duidui ni sucu. O rau deliver-taka tiko na sucu qo, na sucu ni bulumakau ena veisitoa nei Starbucks, dua vei ira na coffee chain levu mai Amerika. Io, sitoa rogo levu qo o Starbucks. Io. Rau tukuna rau na vanua rau dau kavataka, na vanua levu rau dau deliver kina, vaya na Northern California, me yaco sara i Nevada. Ena loma ni dua na siga, rau dau cakacaka tiko ena 14 ki na 16 na aua. Kena ibalebale, na isoqoni taucoko ni aua rau cakacaka kina na loma ni dua na macawa, e 70 na aua. Sa boi au sara ga ya. Rau sa vakabula sara tu mai vei keda e Viti, o Mikaele Dreu mai Sawakasa mai Tailevu, vata kei Jerry Tavai mai Viseisei mai Vuda, rau vakaitikotiko sara mai Sacramento mai California. Se vo? Io, vo sara. Dua tale ga na turaga e sa message mai o koya vei na mataka nikua. O tamai Roro. O Moka, o Moka. Tukuna, e caka na nona itukutuku tani, tukuna o Moka. Sa dua na ka na noqu kerea tiko yani na nona naba na moka vakameleni qori o Paula Nabuta. O tamai Roro, Roro. Mo vakoto mai vei na M-PAiSA. Qori vei vakoto mai na M-PAiSA, so ni mitai. Tukuna o dua na itukutuku. Sa dua na ka na noqu kerea tiko yani na nona naba na moka vakameleni qori o Paula Nabuta. Ei, ni rau bula, rau bula. Au na qai solia na noqu naba vei kemuni. Vata la kina o kai vanua ca. Me wili vakarua, me matata tiko na itukutuku. Me matata tiko na itukutuku ni nomu qa vakamoka. Kai vanua ca. Qa vakamoka. Qa vakamoka. Qa vakamoka ni meleni. Kai vanua ca, gone ni Viti kece sara ra veiqaravi tiko ena keba ni mataivalu ni Bolatagane. Ena 17 Port and Marine Regiment e Marchwood, Southampton, e South East England. Vakabibi vei iratou na cauravou na Bure Boys. Okay. Au na vakabula tale tu ga yani vei Jos Bale. Io. Me ra qai nanumi tiko na sere qori o ira kece na boys ni Yamanashi Prefecture. Yamakusa. E Japani. O Nemani, o Manase, o Mosese, o Filipe, vata kei Jos Bale. O ratou na boys ni Yamanashi Prefecture mai Japani. O ratou na noqu squad qai dua na gauna lekaleka mai qo. Okay, set. O ratou na vakabula tale tu ga yani vei Driu Mini. Io. Aminiasi Driu mai Haymarket mai Sydney. Io. Ira kece sara na lewe ni tikina o Namuka mai Macuata. Okay. Na lewe ni tikina o Toga. Io. Ena loma ni yasana o Rewa. Vinaka vakalevu Driu Mini na sema sara tu mai na Haymarket mai Sydney. Ceu toka mada i keri, na gauna suka kina na laivi. Au lai tavoca dua na matamuni yaqona sa bula. Mai vei? Mai Duvula Road, mai Nadera. Qai qaravi yaqona tiko dua na gone ni China. Sa? Gone ni China. Na yalewa? E lako sara ga me lako ga na se tu ga na tamana. Sa na gone ni China ga ni Viti. Cava ka Viti la, e sega na vuluvulu losi. Yaca ni gone ni China qo na, yaca ni gone ni China qo na yacana o Alfie Dunn. Qai drau coba tale tu dua na isala, drau qai qaravi yaqona tu. Au sa vaqo i. Au sa vaqo vua, tukai. Niu sa qaravi yaqona, luva mada na isala. Okay. Sa qai mani, ko sa oti ga sa vetaki. Nona tabu sara ga ya. Kalougata, check tara buti. Lakolako karate. Au tukuna sara vei koya, ei, se bera ni taki na yaqona, mo na dolava mada na, you open the grog first and then you taki. Sa qai tukuna o koya vei au, na cava meu tukuna? Au sa tukuna sara yani vua, sa darama saka tu na yaqona. A darama saka tu na yaqona vakaturaga. Ko noqu oti ga noqu tukuna, sa darama saka tu na yaqona vakaturaga, sega ni bera o koya. Ia, sa darama saka tu na turaga. Turaga kei na marama. Sa davo tu na turaga. Ia, sa ga mo vakaleveleve iko qori, iko se noka tu ga qo me duvula. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Sa lade ga i macawa qai caqe i gususumu. E, ni bula vinaka tale turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi, rogoca se vo tu na nomu. Ia, na vakayadra tu qo e Bini. Sa, au na vakalevu sara sega mai, sa 100 vakacaca na episode ni Dredre Ga Mo Cegu. Sa darama saka tu na turaga, e. Bula vinaka Jim Naqica. Io. Vakabula tu yani kina Naqica family. Dou bula. Ira kece sara na lewe ni Pool Bar mai Manurewa, Auckland, New Zealand. Na vuvale nei Jim Naqica. Io. Na turaga ni Naiborebore, Verata mai Tailevu. Sa dina, dou bula. Siro donu i Naiborebore. Siroma, Siroma. O Salote. Bula vinaka tale ga Sai Rokosalu. Bula. Me qai nanumi tiko na sere qo o Bale, o Jerry, vata kei Sai, mai Hamilton, mai New Zealand. Vaka tale ga kina dua na gone. Io. Ko se qai gade waco tiko ga qo na noda vanua. E cava sa lesu tale mai? Qai mataka e dua qo sa message tale tu mai o koya vei au ni sa tu tale tu mai qo mai Gisborne, mai New Zealand, o Lipe Wainibuli. Oi, o Boni. Io, na macawa ga sa oti, au raici koya ni veivocayaki tu, e lawa sua tu o koya vata kei na nodra turaga ni Lovoni. Mai Lovoni ga i wai, mai Levuka. Mataka qo sa cava tale? Qai mataka qo sa message tale tu mai o koya vei au. Sa yali na lawa ko sa sua tu la. Tukuna o koya, Mike, au sa tu tale tu yani qo e Gisborne, New Zealand, o Lipe Wainibuli. Vinaka vakalevu na sema tiko. Vaka tale ga kina vei dua noqu brother qo, gone mai na koro qo. Io. Ben Serurova, sema sara tu mai Melbourne, mai Australia. E, basi e vica na draivi vaqo. Qo e taucoko na ivola qo sa volai tu kina, vaka tale ga kina vei Sailasa Koroitamana. Sailasa Koroitamana qo ratou cakacaka tiko e New Zealand, ena dua na golf course, na Te Arai Links Golf Course, o Ratu Tukala, mai Rukua mai Beqa, vata kei Sera, gone yalewa ni Saivou mai Ra, Io. O Kara mai Saunaka mai Nadi, o Rudy vata kei Lisit, kei CK mai Rotuma, o Veronica mai Kadavu, Apaitia mai Galoa Serua, Sailasa Koroitamana mai Balekina ga, na koro Ubu, ena loma ni yasana vakaura. O ratou na gang ni Mid Pine mai vei Mister Rono, Fifita, o Joji qai Kula. O lako tu vei kemudrau Siano. E, bula Siano. O Semi, o Tui, o Lote, o Tomo, o Tevita, o Luke, o Siva, o Mosese, o Navi, o Bese, o Meli vata kei Kele, ratou sema tu mai qo o Mosese Vuiticakau mai Hastings. Sema cala mai vei? Ya mai New Zealand. Sa dou bula vinaka. Tups Veti mai Javani vata kei ratou na gang, cauravou ni Nadali Nausori. Tolo tiko, tolo tiko sa veta. Sa oca sara ga o koya na dau, tukuna o koya, au dau, na iwali ni noqu oca na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veisiga kece sara. Vata tale kina vei ratou na gang ni Rockhampton. O Masilaca, o Tevita, o Mau, Rusete Ulimoala, Louis Wayne kei Peter Masilaca. Eratou sema tu mai qo mai na vanua ni veiqaravi. Dou bula. Mai Rockhampton. Ena bogi vinaka nikua. Kalougata, kalougata. O ratou tale na grog tu qo mai Rarotonga, keitou dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu, o Savenaca, o John. Io. O Naren Maya, ratou na turaga kece qo, vakabibi tu vei koya na cauravou ni Qelekuro Tailevu. Io. O Save sa loloma bibi tu mai vei kemudrau. Vinaka vakalevu. O cei tale drau vinakata mo drau rogoca? Tolo ga. Tuki Toba. Vakabibi tale tu ga vei ratou na sema tu mai qo mai Mildura, Victoria, mai Australia. Me nanumi kina 711 Bentook Avenue, Mildura. O Ben Masivivi, o tamai Josh, o Saqa Navula, Irami Kuruyawa. Isa, o Irami. Atunaisa Muriwale, o Paulo, ra nomu yaca, Raba. Isa. Alipate tale mai Toga, o Marika Tui Nabunawa. E Mori Tudia, o Lasarusa Tulele, sa loloma tu vei kemuni Tua. Tamai Dimoce Qaranivalu. Vata kei Sakaraia Qaranivalu, sa veinanumi tiko mai na mataka vinaka nikua. Dua ga e tukuna tu mai qo, ei. Se tu vinaka. Mataka na yakavi. Se ga o kaya na yakavi nikua. Io. Dua na ka na se tu vinaka sara tu ga o tua na danisi tu na noa. Io, sega na. E, sega, oi, nanuma de dua e taroga mai noqu naba ni M-PAiSA. Sega. Au na qai tukuna mai. Viliame Roko, Viliame Roko, ratou sega ni dau tukuna o koya na vaseavu tu ga ni qaravi itavi na oca kece qo na nomudou Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. Sa vinaka vakalevu. Vei ira na wekada kece, draiva era kele tu sara tu ga qo na motoka. Era sega ni dau calata na nodatou veiqaravi, Setareki kei Leone, ena Parramatta qo mai Sydney. Ia. Turaga ni Nadaro mai Tailevu qo, ia, o Bras Tukana. O Bras. Adelaide, South Australia. Ia. Me qarauni mai kina vei Victoria Ela, ka vata tale ga kina vei na loma ni MA166. Tabana scroll. Vei Bulitavo Nas. Nanumi tale tu ga kina ko rau vakaturaga na Usori Nalawara. Ai, dou bula. Vei Roger Verebasaga. Vata tale ga kina vei cei? Vei cei drau veirogoca? Tologa. Qo. Sega ni dau calata na veiqaravi na veiyakavi, Duku Moi family mai Qauia Lami. Nanumi tale tu ga kina vei Nadreu. Kalekana mai Lami qori. Io, mai rogoca, rogoca qo mai Qauia. Oi. Keitou sega ni dau calata Dredre Ga Mo Cegu ena tabana ni veivakadodonutaki na Tabua qo e Lautoka. Sa dina. Vei Tai Kavu. Dou bula. E dau kauta laivi na wawale ni vakasama, na oca, na veika kemi vaqara tu, e tu sara tu ga qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Me qai nanumi tale tu ga kina vei Tai, vei nomu Tai. Vei Tai, bula vinaka Tai. Kina vei ratou na gang qo, vei Tai Kavu kei Tai, me nanumi tale tu kina vei Ta John Sakenasa. Vakaruru Rakai ena US Embassy, Mobile Petrol, me qai nanumi tale tu ga kina vei Josefa Tehana kei ratou na gang qo, vakabibi tu i Walu Bay, Blue Scope Steel, eratou sega ni dau calata Dredre Ga Mo Cegu, meu na qai tinia ga vei keda ena yakavi vinaka nikua. A cava na lotu ni veiliutaki? O Farasiko Dravu, gone ni Makolei Soleivubua, kei Saula Niqara, gone ni Nahobo, Cakaudrove, erau sema tu mai qo mai na kabani na Gelberg, sign mai Washington DC. Ia? Qo ni madua, tale na rogoca, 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 rogoca. Caka tu qo na lunch break vei keitou, Farasiko Dravu, veinanumi tu mai na siga levu nikua. Grantham, Queensland, Australia. Ei, tukuna o koya keitou na fan naba dua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ai, sa, dou ena veiyakavi. Loloma bibi tu yani noda, vei Matt Ela Vuniwaqa, kei ratou na noda squad, meu na tinia sara ga vei keda me kena iotioti. Tinia, oi. John Varau Wate. E Cunningham Stage 1, Church Street, Iliseva, Baseva, o Bu Eseta Lusia, o Mere, vakabibi ga vei cei? Vei cei? Ena koro Tavulomo mai Bua. Turaga kei na marama, na levu ni yaca ra veivotai tu mai qo, keitou rawa ni wiliwili tu qo, siga rua, siga tolu. Ka ra lailai tale na talanoa. Rau cakacaka tiko e dua na turaga ni valagi. Qo. Vata kei na dua na qase, qase ni Viti. Qo, rau veikilai. Rau cakacaka tiko, sa qai vinakata tiko o kaivalagi me taroga vei koya na qase ni Viti na nona yabaki, sa yabaki vica. Io. Rau cakacaka, rau cakacaka tiko, cakacaka, sa kaci sara o kaivalagi, yaca i kaivalagi o Richard. Ia sara o koya, "Hey, Wise." Bera sara mai o qase ni Viti. "Io. How old are you?" Taroga o kaivalagi o Richard vei qase ni Viti o Wise. Wise. Na nona yabaki. "Wise." Io. "Yes, Richard." "How old are you?" Io. "Maybe 60 something." 60 something. Oti ya rau job tale, sa lako, lako tiko na job. Sa qai vinakata o na qase ni Viti qo o Wise. Me taroga tale. Me vakamurimuri tale ga na ka e tukuna mai o Richard. Me tarogi Richard. Io. Na nona yabaki. Na nona yabaki ni bula. Io. Kena cala sa rogo tu ga o Richard sa kaci o Wise. "Richard." "Yes, Wise." Sa mila na uluna. Io, io, io. Mila na uluna vakasama. "What, Wise?" "No, Richard. How much your ear?" E cava na volivolitaki? E cava na basa? O koya na gauna sa via cavuta tiko kina o koya na taro ya. Koya taro, "Ei, Richard." O sara qo Richard vua. "Ia, what?" Mila ko na uluna vakasamataka na ka me taroga. A vaka ga me qo Richard. "What, what, what, Wise?" Sega ni bera ga. "No, no, no. How much your ear?" O nanuma mo Richard. O nanuma mo Richard. What, what, what is? Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, na vanua cava ga o sema tiko mai kina. Isa. Ena yakavi vinaka nikua, yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, na ika15 ni siga. Donu. Ni vula o Okosita. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina e Viti, se na taudaku kei Viti. Right. Sa kidavaki iko tale tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua kevaka o sa qai sema tiko mai. Donu. Ni sa maca ga na yaqona, sa cava sa qai yaco? Sa maca na yaqona, au sa qai tukuna tale vua. Sa qai tukuna tale vua ni sa, ko sa via tu ga, sa via soqona. Ei, Alfred, qo ko na boy ni China ko qaravi yaqona tiko vei keitou na bogi. You have to close the door. You already open it. Yeah. Iko mo sa na sogota tale ni sa maca na yaqona. Open it, vakacava koya? Au tukuna, koya tarogi au mai, na cava meu tukuna ni sa darama na yaqona? Iko tukuna ga vaqo, darama saka tu na yaqona vakaturaga. Se qai cavuka ga noqu vosa, sa biuta mai na gone ni China qo. Ia sa darama saka tu na turaga. Sa lai maca na yaqona. Tu tarogi au tale o koya, na cava meu tukuna ni sa maca na yaqona? Sa qai maca saka tu na yaqona vakaturaga. Sega ni bera tale na, io, sa maca na yaqona. Turaga kei na marama, na vakabula tiko vei tamai Oli. Io. Nona veitinani, ratou sema sara tiko qo mai Momi, mai Nadroga. Bula vinaka tinai Oli, o rau na gone o Tutu Pisa vata kei Lewa. Io. Lewe ni yavusa o Nai Valivali. Right. Ena koro Cevai, Tavuki mai Kadavu. Wow. Ira na tiko e Viti kei Australia. Koro cei? O na koro Cevai mai Tavuki, Kadavu. Isa, mo bula. Bula vinaka tale ga vei Meme, o Isaia, o Filipe, o Jokini, Aporoso, Asele kei Josaia Nabati. Vata tale ga kina na Viti Vou, Tui Mua, tamai Oli, bula vinaka. Na vakabula tale tu ga vei Vuli, Tuakautapu Cakacaka. Loloma bibi tu yani qo mai Port Moresby, mai Papua New Guinea. Au na vakabula tiko vei Fabiano, io, o cauravou ga ni Nasaucoko, Navosa. Au sa vakatikotiko sara yani qo i, qo na spelling cava qo? Minneapolis. Minneapolis. Io, Minneapolis. Minnesota. Minnesota mai US. Au sega ni dau calata rawa na sema ena bogi, ena caka tiko ni yadra bogi, na vakarorogo tu ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa loloma tu yani vei kemudou na turaga. Bula vinaka Fabiano mai Amerika. Vakanuinui vinaka tale tiko ga ena yakavi vinaka, dua tale mada na italanoa. Qo na italanoa ni vakalewe fomu mai Bua. Qo, mai. Au sega tiko ni veitalanoataka baleta niu vasu. Na cava o cavuta kina na Bua? Niu vasu ni Bua. Kina me na ilaga. Sega. Qo na italanoa qo, e message taka mai vei au e dua na turaga ni Lomaiviti. O koya e cakacaka tiko na Ulumatua House. Ia. Bula vinaka Willie Wavere. Ia. Qo na turaga ni Lomaiviti qo, e lai veiqaravi tu vei iratou na wekaqu mai Bua. Ia, ia. Ena loma ni siga ni na takoso, e nona lai moce sara ga, e nona itikotiko. Nona lai sikovi koya. Qai talanoataka mai o koya vei au, tukuna o koya, qo ratou le tolu na gone ni Bua. Io, eratou lako mai qo i valenivolavola ni yasana me ratou mai vakalewe fomu. Oi, na fomu ni cava? Dua ga na fomu i ke ratou mai vakalewena. Io. Sa ratou vakalewe fomu oti, qai raica tiko e dua vei iratou na gone ni Bua ni irova ga vaqo nona fomu. Oti ya mila na uluna, e? Mila na uluna, saitaki koya na turaga ni Lomaiviti qo. Oti ya cuva sobu. Sa baci A, sega ni kila tiko o koya na ka e volai tiko. Ia, sega ni kila tiko o koya na cava me vola. Ia. Vua na dua na taro tiko vua na fomu ya. E raica ga o koya na fomu, rai ga vaqo o koya, mila na uluna. Mila na uluna. Ia. Mila na uluna, sa saitaki koya na gone, tukuna na turaga ni Lomaiviti. Sa vaka sara ni qo o koya na turaga ni Lomaiviti. Ia, mai. Sa vakalewe oti kece na fomu. Mai. A raica sara o koya na fomu. Sa na fomu qai da volai tu kina vaqo na name, address, Ia. date of birth, Ia. sex. Ia. Ko na sex ya, ko leqa tiko kina ko na gone ni Bua. Sa set kece mai cake. Io, ko sa set kece mai na ka vola, na sex ga. Sa qai vola kina ko se bera vakadua. Na vuna ya dau vaka ga me male se female, e? Io, na keda kila vinaka na vakalewe fomu na sex, iko mo biuta ga kina na male se na female, e? Sa iro ena koro toro Lomaiviti. Mai, mai, mai. A kolekta kece mai na fomu. Sa raica sara o koya me ratou vakalewena na ka donu. Ka qori se V sara. Sa via raica o koya me ratou raica na ka donu, na ka donu taucoko me biu vua na fomu. Sa raica o koya vua na vanua volai tu kina na sex. Sa biuta tu o koya. Se bera vakadua, au se bera vakadua ni sex. A vaqo o koya na gone Lomaiviti. Ei, na cava qori, na nomu vola kina na male se na female? Tukuna o koya, oi, au nanuma ga de sa tarogi sara tiko mai, tu me tarogi tiko mai na cakacaka, na cakacaka ya. Tukuna o koya, baleta au se bera vakadua ni cakava na cakacaka. Isa, na wekaqu mai Bua. Ni sa tarogi vua na nomu form, na sex, e kena ibalebale e tarogi tiko mai, iko tagane se yalewa, o turaga se o marama. Ni levu era na kai Bua ra se single tu, e, se kila tiko. Iko mo vola ga i ke, iko male, se kevaka iko tagane, iko female, kevaka iko gone yalewa. Dua nomu vakasala vei ira na gone cauravou ni Bua single. Sega, io, kevaka au single, bauta ni dua na italanoa qo vei au. A vaka ga qo, qo, turaga ni tau. Au se bera vakadua ni se sex noqu bula taucoko. Sega, e tarogi tiko vei iko, iko tagane se yalewa. Caka tiko talanoa, sega sara ni veidredre o koya ni caka tiko mai Bua, e. E, warai tu ga, au sa qai warai tu vaqo, io, e dina beka tu qo, vei kemudou na wekaqu mai Bua, dou vosota, au na vasu ni Bua. Io. Kevaka dou nanuma ni lasu na italanoa qo, dou qai lako i Naulumatua House, dou lai tarogi Wili. O Vili Wavere, tiko qori mai na Naulumatua House. Koya na nona Qori koya talanoataka na italanoa kei na tauloa. Qori. A Mister Lowi. Mai Nairai. Qori. O koya sara ga qo. O koya tiko vua na volavola yasana ni Naulumatua House. Bula vinaka Vili. Sa sex. Wavere. Sa vola mai vua na sex. Ko sa qai vola ga i kea o koya. Tau, au se bera vakadua ni se bau cakava. Na cava o se waraka tiko? Na kena marama se toka na cegu lekaleka. Ena veitokoni nei Bakers Fresh. Breakfast Crackers. Ia ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na cauravou ni Bua ya, na sex ko se bera vakadua, vei taroga vei rau. Me cava tale mo wairuataka tu vaqo? Kemudrau sa vavica o nomudrau. Me cava, me cava, au na vakabula mada, au na vakabula mada vei Tony Ulaiasi, vata tale ga kina vei Fabiano Kele Takona. On mai tua. Fabiano Kele Takona Navabale. Na cauravou qo koya e ex-Marist. Qai message tu mai o koya vei na mataka lailai tukuna o koya, "Ei, keirau a yabaki vata kei nomu boy o John mai Marist." Ya. Koya sa tu sara tu qo mai Minneapolis, Minnesota, mai USA. Bula vinaka Fabiano Kele Takona, tukuna o koya, "Au warai vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi." Au na vakabula tiko vei Aminiasi Tuicakau, ko na draiva ko kauti kedaru mai na mataka lailai. Io. Turaga ni Kadavu, Nabukelevu, na koro o Tabuya. Io. Ena LT 5017 ka vakabibi, na vakabula tiko na vuvale na Mataki. Io. Sega ni guilecavi kina o Kameli Ulunikoro, ko na LT 3517 mai Tapu CK. O, taci Moji Kotobalavu. Talanoataka mada mo sa lala na ketemu. E, dua na siga qai lala na ketemu qo na studio. Sa tu vaqo, sa via kana, sa sega ni biuta na studio me lala. Au sa mani vakasamataka o cei beka ni kauta mai na kequ. Ia na ilavo tu vei au qai sega ni rawa ni lai volivoli. Ni au mai na sitoa qo qai sega Vakarauwai. Sa Siga Tabu. Sa mani tabataba toka vaqo, sa vaqara tu qo e dua noqu friend. Iko vaqaya taci, biuta tu na studio me lako tu ga na sere, lako li vaqara. Sa me muri koya nona bag. A lako sa qai lesu ga me sa lai tukuni vei iko, sa vinaka vakalevu cauravou. Na nomu bag qo sa qai sara nomu. Sega, sa na volai va, ko na Amazing Race. Sorry, Demesi, you have been eliminated from the rest. Sa qai lako tu na kena veitalanoa, sa via kana, e? Sa via kana, sa mani nanuma au, dua mada noqu friend kevaka e draiva ni taxi, meu message mada vei koya, me tale qai me saumi ke vata kei na sau ni taxi. Sa mani message sara vei Moji Kotobalavu. Qai kidala vaqo Moji Kotobalavu, vakarau mai tu mo dua na boy sa fani qori. Qo tuakana qase, sa mai drop taka na kakana, sa qai soli vei koya na sau ni taxi, vata kei na sau ni, dua na ka noqu marau. Vakavinavinaka vei ira na draiva taxi, vei ira na draiva kece sara ra veitokani voli mai na siga nikua, era dau sotava na noda gagadre. Ena kena gauna donu. Au kila tale ni vodo gone na sa kece mai ko bisikete vata kei na noodle, au vaqo sa dua beka na canteen dinau kina turaga qo. Tovolea mo dau friend vakalevu vata kei ira na draiva ni minibus. Ka dina sara. Friend vakalevu vata kei ira na draiva ni taxi, ena gauna ni nomudou gadreva eso na ka vaqori. Io. O ira era dau vukei iko kina. Vakadua, vakadua. Ni o guilecava tale ga dua na yaya, dodonu mo na dau vasuka, e? Io. Bibi tu vei keda na dau dinata tiko na veika eso eda dui qarava, bibi ni da dau sotava eso na ka, baleta ko na yaya qori na lai veivuke beka dua na vuvale. Ka dina sara. E, salamuria qo noqu raica ni siga nanoa e dua na marama. Ya. Na marama qo e solia e dua na ilavo vei na kena itaukei. Ya. Kena itaukei ni cava? Na kena itaukei, ko na kena itaukei ko e lutu mai vua na isede. Ia. Raica o koya ni lutu, e tawa na cala beka na marama qo. Ia, tawa na cala na marama qo nona ilavo mani lutu, tu ga ni marama qo muri tu yani. Raica. Sa lai vakanadaku sara, sa lai yali na mua i liu ni sitoa ya na marama ya. Sa qai cici na marama qo, kacivi koya. Nomu ilavo e lutu. Dua na 50 dollar. Vinaka vakalevu na dina. Ia, na mataqali cakacaka ya, dua na gauna na yaco vei iko, e. Ena lutu na dua na nomu yaya, kua ni kani kidacala ni o guilecava nomu yaya ena dua na vanua. Ia. E sega tale ni qai lesu mai vei iko, baleta o iko dau vakamatautaka tiko ni dua na yaya o kunea. O sega ni dau vakasuka. Ka dina sara. E so vei kedatou e Viti, era na dau vaka tu qo na noda itukutuku, o, sa dua sara na noqu blessing. Ia cava? Au vodo ena vanua taxi, au raica dua na talevoni ni lutu i loma. Ka dina. Au sa raica na contact qo, qai sega ni via qiri. Bau raica mada na talevoni qori, de tu kina na contact ni koya e nona, qiri tale lesu, nomuni talevoni au kunea na taxi. Ka dina. E so e tukuna tiko vei keda, o, sa noqu blessing sara ga. Au kunea dua na iPhone loma ni taxi. iPhone 14 Pro. Ia. Sega vaka e volai vinaka tu ga va na kava ni talevoni, na yaca i koya ka nona, vata kei na nona naba ni talevoni. Iko qai via gaisitaka, qai sega ni via qiriti koya, me toki na nomu iko ni sa nomu sara ga, sa nomu blessing sa. Rau veiqiriti tiko rau na veiwatini, na talanoa ga ni talevoni, e. O yalewa lai cakacaka, o tagane tiko i vale vata kei luvena. Na sa kerekere sara o tagane me qiri vei watina, me taroga iko suka na vica. Kerekere luvena sara, luvequ, toro na talevoni, qiri vei na. Qiri vei na, qiri vei na, koya e suka na vica, au sa via lomudrodro. Ia. Qiri sara o gone, qiri ga gone, cici mai, ita. Ita. Io. O na, e dua na talevoni, e dua tale vosa tiko mai kina. O, raica. Na qo sara, qo sara ko na tagane ko dau tukuni tiko ni dau laurai tiko vata kei tinamu, e? Qirita tale mada, qirita tale mada, qiri tale gone. Ta, se baci vosa mai o ko na turaga qo. E? Sa baci o koya tale, io. Io, awa, taroga ra kina, ni ko me sa na lai mai tarogi, qo sara ga na ka ko lai cakava tiko vale cakacaka. Qo sara ga na overtime dau tukuni tiko ko na veisiga qo. Overtime lauki ca tiko, e. Lusi ga mai, qai lusi ga mo nodratou na ya, e lusi e dau rego ta, e, hug te ko bula na le, qo sa lako ja. Se taubale tu ga mai, sobu mai na ba sa vosavosa, lako mai ke, na ka o cakava tiko. A rogoca mada ga na niba. A mai dabe vakabula qo sa qai tarogi koya. Iko na ka iko cakava tiko, mo qiri tiko yani, tara tale tiko mai dua na tagane. Qiri tiko na luvequ qo. O luvedaru, tara tiko mai na tagane, tara tiko mai. O cei na tagane ya? A vavaraici o yalewa. A vavaraici luvena, vavaraici tamana, e. Na cava beka rau talanoataka tiko. Oi, a kacivi koya na gone. O tagane cava vosa tiko mai vei iko, na cava ko tukuna tiko, lako mai ke, lako mai ke, dabe, dabe. Ia sa rau. A nona ta. I Mosi. Na cava e tukuna tiko mai o kaka? Ia sa rau koya na gone. Sega, i ta, ko vaqo tiko mai. You have insufficient balance in your account. You have insufficient balance in your account. Oi, ko na voice message ga ni qai tiko mai vua na talevoni. Ko lai nanuma tiko gone ni dua na, dua tale tagane sa tiko. Ia na wabosucu sa vababao tu i uluna, sa kena oti na dua vale. Vinaka turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Na itokani. Rocks, na buta, ouch mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Tade. Moce.